Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫурхи каникул хыҫҫӑн шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Учительсемпе вӗсем Сетьлӗ хула электронлӑ дневник урлӑ ҫыхӑнаҫҫӗ. Анчах паян ирхине чылайӑшӗн кӑлтӑк сиксе тухнӑ. Сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Ҫакӑн пек кӑлтӑксем малашне те пулма пултараҫҫӗ. Анчах специалистсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӗҫ, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче шӑп. Коридорсем пушӑ. Классенчен те хӑнӑхнӑ ача-пӑча сасси илтӗнмест. Анчах вӗрентекенсем унта малтанхи пекех урок ирттереҫҫӗ. Ачасем вара класра мар, килӗсенче компьютер умӗнче. Какой оператор языка программирования ты выучила? Ҫапла майпа Шупашкарти 61-мӗш шкулти 8-мӗш В класра вӗренекенсен черетлӗ информатика урокӗ иртрӗ. Zoom хушӑм урлӑ вӗрентекен килте ларакан ачасемпе ҫыхӑнӑва тухса вӗсене ҫӗнӗ пӗлӳпе пуянлатрӗ. Занятисем йӗрке тӑрӑх 30 минут пыраҫҫӗ. Республикӑри шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗреннине кура интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ платформӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӗп вырӑнта сетлӗ хула электронлӑ дневник. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Палӑртнӑ хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн вӗренекен ӑна тӗрӗслеме вӗрентекен патне те ҫак система урлах ярса парать. Сетлӗ хула порталра ачи мӗнле вӗреннине, мӗнле паллӑсем илнине ашшӗ-амӑшӗ те сӑнаса тӑма пултарать. Енчен те вӗренекенӗн интернет уҫлӑхне тухакан компьютер пулмасан, ӗҫсене ачан е ашшӗ-амӑшӗн кӗсье телефонӗ урлӑ ҫитереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе ҫыхӑннӑ вӗренӳ ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пуласса палӑртаҫҫӗ. Вӗрентекенсен е ашшӗ-амӑшӗн ыйту сиксе тухсан ӑна хӗрӳ линипе 23 42 37 номерпе уҫӑмлатма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Валерий Резюков.